флеш жаңалықтар бүгін біз надай ескі олд аккаунтпен топырауға тырысатын боламыз. Төртінші сезонда ойнаған олд аккаунт достар, бұл жерде осы кереметте олд футболкадан бөлек достар мынадай водолазка бар екен достар. Так енді біз мына футболканы киіп аламыз және де осы аккаунтпен қазір топырауға тырысатын боламыз және де бұл топырауға маған бүгін достар, короче, мынадай олд аккаунтыммен бірге өзіммен бірге топырауға мен олдты шақырсам қызық емес болар деп ойладым да, және де жаңадан бастап келе жатқан тиктокер, ютубер Мирасты шақырдым достар. Амандас қой. Ассалаумағалейкум, барлығына қалайсыңдар? Сіздер ғой. Короче, достар, бүгін біз бір олд және де бір новичок болып топырауға тырысатынбамызсыздар. Ал енді біз қатымызға әрекеттік. Ба, басталды. Уу, бәлі, давай, нахуй. Мен көбі автозға мінем ғой. Студент төлейді. Бізде наоборот барлығы. Бізде ең гиганттары 2005-тер Ақтауда. Да. Кішкене таймыз болғасын да. Атырауда 2004-тер үлкен бар ғой. Бізден бұрынғы 2002-лер вообще кішкентай еді ғой, прикинь. Да. Кәдімгі ауыр қыздар кездесе ме бірдеңе? Иә. О, біреу секіріп жоғарыдан секіріп жатыр ана заттың үстінен. Мына бочка сияқты бірдеңе. Соның үстінен секіріп жатыр, екі адам секіріп көрдім. Да. А, гранат лақтырамын мен. Бірақ жетпейді ғой. Мына жерлерде жүрген шығар. Е, міне жүр ғой. Ух, это надо. Почти. Почти. Нормально. Бай, бай, хапсылар жоқ қой мына бардың, потому что жоғарыдан жап-жаға түсті ғой, секіріп қыпыларда жоқ қасқаларды. Дымы жоқ. Ай, только. Үстіне түсіп типа қырылам деген ойлаған шығар, походу. Бәне әмә, мен жеті нақыт ек алмай алыппын, бәсе, ештеңе шықпайды. Мен вообще аэродроппен жүрмін ғой. Адам қолданбайтын аэродроп қой. Турнирлерде қолданады оны тек. А, не тет ана? Атырат қарсы ойнау керек еді. Атырат қа? Біз екі адам болып өліп қалдық. Атыратқа қарсы қалай қалай ойнайтынымыз бар. Интересно маған. Екі доз алып кетті бізге. АВМ атып жүрді ғой маған. Ей, төменде, төменде, машина төменде. Кетті, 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 төмен. Ей, сол қарай қарай, сол қарай. Кетті, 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 бас, бас. Осы жерлерде жүрді жап жаңа, сап-сары. Окей, кішкен сияқты пақыды. Ей, бәсе түсті. Кеттік, кеттік, кеттік. Айыптысы кеттік. Дуыс шығарды. Хет бердім. Ойбай, менде хет кетпей қалды ғой ше. Жап жаңа дерзіге кетіп жатыр. Раш сетем, да? Давай. Оо, жұтқын. Максим. Грант. Грант алақтырым. Қаттым. Хорош. Минус. Нәжде, тиммейті жүр. Тиммейтін келеді. Екеуді өлді. Өлді ма? Хорош. Новичок айырып жатыр достар, көріп тұрған дәріңіз ай. Не деді? Скар вообще бойшы екен алыстың. Кетік макалам макалар енді болды. Нан алып кетейік. Жоғарға көтеріле берек, жай көтеріле берек, қазір тағы да өліп қалармыз. Барлығы машинаң даусын есіп жабылып бізге. Окей. Жәу келе бер. По-тихому. Жәу жүре берек. Бана Макларен ұнап қалды, Макларен ғой дәрі спортмен. Иә. Ұнап қалды қады керек. Мұқты кенші. Ең бірінші машиналар ғой, короче, андай затпен шыққан. Сата мен. Ух, это надо. Почти. Почти. Нормально. Мен мына жерде алок бар деп ойлап қала беремін бар ғой. Алок жоқ екен ғой мына аккаунтта. О, адам адам градус 60-та. Ойбай. Кет бердім. Құтты. Хорош. Мә, новичок барлығын айырып жатыр сыр. Менде вообще кетпей қалды. Алдыңғы каткіде кәдімгі деген кетіп өтті. Ема. Наоборот болып жатыр дейсің қазір. Үшінші каткіде айырып шығамыз дейсің де, наоборот екіміз. Рюкзак таптың главный бар ғой. Дым сыймай жүреді жап жаңа. Мә, менде рюкзак жоқ, сүйек. Бір мен қара, алпыс патрон бар ғой, тек сумкада жаңағы сумка болмасын. Тауып алған соң ше. Абайла, абайла, абайла. Не мына жақта толған адамдар? О,
полхэта на почти. Почти. Нормально. Пацус, пока ты таза. Сори. Кол мне ультрит. Нормально, нормально. Бас, ультрямыз, бас. Топ один біздікі. Ишқан киллер лоди, ишнен жоқ бізге. Главный солға. Кеттік стинка лайк, монетка орна. Ан, жоқ, миле брехим. Менде монетка толып тұр кеттік. Кірк бәдесің ұлғач. Чо там? Төменде. Төменде минус біреу. Бұл хэт анаған почти. Почти. Нормал. Біреу минус. Ой, найс, брат. Алтыса деген. А, тілді отқан қауыр ес сразу. Кет, кет, кет. Давай кеттік. Денжерді қолмасып болды. Түспеймін ұлғашып бәдеміз. Өш тілді алған ема қайдаға шық бетті. Әне, түменге қашып баратыр. Түменге қашып баратыр. Досын ұстау ол керек, оны досын шық кәттің. Досы аспанда ғо. Аспанда қарашы, көріне ма бірден? Үм-үм, нөл. Хе-хе, құл. Бұлай түменге қашып баратыған көрдім. Қайда кетті? А, әне. Куда ты, брат? А, қалады ма? Боже. Досы онда патчиноққа түседі ол. Досы осында шақырған шар премьер. О, ане-ане-ане-ане, неге сколады. Кетпердің құттай қыппай. Ламайын, ламайын. Хорош! Нәжде адам тұр. Сколады. Кет, кет, кет. Айдейміз. Добивать етті. Хорош кет. Рашко таза. Ой, брат, ты куда? Олап жет, олай қызық болсын. Хет кетпей қалды. Сложно. Ол кеп патраны. Минус. Хорош. Еман, ау, нен әжеге тұқылмай қашып баратыр ма дальше? Ой, прикольчик. Жетті, жетті, жетті. Хорош, дұстар. Ну, че, гайр ватыр, гауч. Мен тек қарап жүрім. Удал деп сай қойында, ойында. Бай сау деп тұрға маған Free Fire-да. Мәнішкім визет кеймі қалай. Сегіз адам бе? Сегіз адам қалып айып сияқ. Жоғарда, зона жоғарда кеттік, жоғарға бар ебе. Канат кімін басыпты? Кеттік, кеттік, кеттік. Канат кімін алдымыздан күтіп алса да. Hello, motherfucker! Абай мен пақ еттесің кәсі. Нашықты адам. А магазин арчана гет калды. Я, братчика! Улюге дайынсың ба? Арғарай қашып баратыр. Қайда қашасың, брат, ойланшыш. Зона келі атыр. Қай жерде? Үшілерге қарай. Ол қай қасатын алар. Ол әнчіра. Өлтірдің ба? Жоқ, әрсе, қаттым. Хорош. Бұл хэт анаған почти. Почти. Нормал. Ма, вообще басына кеткізем ба деймін. Өліп қалайын деген оң наоборот. Өленка өлтіп жектіп бұрғаны максимум. Ай, бай, зажимда айыр ватыр. Зажимның гаролі. Плей сет негіз. О, иқтатсан. Хорош. Скайлер сен бәл ақтырған? Жөр, менде жоғындай. Так, онда кім нәжде біреу жүр ма? Біреу жүре. Қайсы өзіме? Есте өлтір алсам. Ай, бай! Хорош! Әдемі кетті осы жолы. Манадан бері осындай күтіп отырам негіз. 10 кил ба? Хорош! Ма, противіға жинау алдым, дерзік. Кетіп тауып алайын, соңға кім алады екен. Не қылса сені, бір стенкінің арасына қамап көтем ау деймін де, ә? Қоймадың ғой деп ба? Бәлін, ма! Мені не кесе көп қой келі? Хорош! Ай, дерзі кетті өрет.
Так, достар, короче, осындай видео болды, видео ұнады деген ойдамын. Және жаңа ютуберді қолдап кетеміз, арнасы описанияда болады. Барлығын сіркел лайк басып кетеміз. Сіздермен болған мен Флэш, және де менімен бірге. Мирос, рахмет видео сақырған қалды. Ладыши. Короче, достар, давайте.